Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Шурес учыр луэм юртысь улӥсьёс 1-тӥ толсуре тодозы, выжоз-а соос улыны асьсэ квартираосазы. Со дырлы тодмо луоз федерал экспертъёслэн йылпумъянзы. Со сярысь верамын вал аппарат кенешонын. Туннэ нуналлы та коркае нокинэ уг лэзё. 600 адями пӧртэм интыосын улэ. Бадӟым люкетэз чыжы-выжыосыз дорын, 106 мурт санаториосын. Ваньзы возьмало экспертъёслэсь йылпумъянъёссэс. Соосты шараяны кулэ 1-тӥ толсуре, вераз Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Та арня куспын ваньбурзэс ыштэмъёс вань чаклам тырыськонъёсты басьтозы, но котькуд учыр нимысьтыз эскериське. Та амалъя ик сообщество фондысь уксё но люкемын луоз. Шуге-леке сюрем семьяослы отын 5 миллион манетлэсь ятыр люкамын ни. Секыт юан куинь куашкам подъездъёсын улӥсьёсын, кытын соос улозы азьланяз. Варианты самые разные. От строительства нового дома и предоставления квартир до сертификатов. И там, и там есть сложность. В первом случае это срок реализации проекта, во втором случае, значит, у нас уже запросы есть, люди не хотят никуда переезжать. Понятно, что они жили в центре и так далее. Может быть, это эмоция, но она вот такая, какая она есть, и мы должны с этим считаться. Ватсалом на, шуэрес учыр луэм нуналэ но со бӧрсьы 33 пӧечи жингыртӥсьёс пусъемын вал. Аппарат кенешонын веразы, тросэз ивортонъёс кунгожсьӧр серверъёсысь лыктӥзы. Соосты шедьтыны секыт ке, шаерысь жингыртӥсьёс сюризы ни. Озьы 12-тӥ шуркынмонэ 57 аресъем воргорон ивортӥз Ижысь одӥгаз кафеын мина шуыса, нош 17-тӥ шуркынмонэ 10 аресъем пияш вераз школаезлэн пуштэмез сярысь. Туннэ Кун Кенешлэн кыкетӥ сессиез ужаны кутскоз. Депутатъёс 20 пала ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны кулэ. Валтӥсез соос пӧлысь элькунлэн вуоно арлы бюджетэз сярысь кат ӵектос. Та дырлы соя калык кылзонъёс ортчизы ни. Проектэз эскеризы ялан ужась комиссиосын но депутат фракциосын. Туннэ депутатъёс бюджетлэсь валтӥсь лыдпусъёссэ юнматыны кулэ. Элькунлэн вуоно арлы коньдэтэзлэн нырысетӥ но валтӥсь пӧртэмлыкез — солэн профицитэз. Ӵектосъя бюджетысь миллиард 200 миллион манетэз мултэс кыльыны кулэ. Татчозь элькунмы дефицито бюджетэн улӥз. Зэм, та воштӥськон потэ коньдон тырмымтэысь. Россиысь коньдон ужпумъёсъя министерство шаермы азе пунэмлэсь быдӟалазэ кулэстыны ужпум пуктэ. Озьы гинэ шаермы коммерци кредитъёссэ бюджетысеныз воштыны быгатоз, нош со арлы быдэ 1,5 миллиард манетэз шыръяны луонлык сётоз. Нырысетӥ лыдӟонлы бюджетлэн табыш люкетаз 59 миллиард 650 миллион манет вуоз шуыса чакламын. Уже кутыны ӵектэмын 58,5 миллиард манетэз. Удмуртия федерал юрттэтэн улосъёс пӧлы шедёз. Оскемзэ вера мерлыко, семья но демографи политика министерствоен кивалтӥсь Татьяна Чуракова. Нош со луонлык сётоз выль пособиосты тырыны. Соос куинь но солэсь трос нылпи ваем понна чакламын луозы. Пособилэн быдӟалаез 9000 манет. Пособиен юрттэт чакламын толэзьлы быдэ тырыны. Семья сое басьтоз пиналзылы 3 арес тырмытозь. Мерлыко, семья но демографи политика министрлэн Татьяна Чураковалэн верамезъя, Удмуртия федерал юрттэтэн улосъёс пӧлы шедёз. Отысь ик пособиослы чаклам коньдонлэн люкетэз но. Федерациысь 96 миллионэз вуыны кулэ, 70 миллионзэ ас вылаз басьтоз элькун. Туннэ нуналлы трос нылпиё семьяос шаерын 20 сюрслэсь ятыр. Туннэ Ижкарысь Кузебай Герд гимназия 23-тӥзэ вордӥськем нуналзэ пусъе. Соин валче арня ӵоже нылпиос куспын пӧртэм ӵошатсконъёс но конкурсъёс радъяськозы. Туннэ ӝытазе концерт чакламын, нош ӵукна анай кылъя тужгес устоез дышетӥсь элькун конкурслэн финалэз кутскоз. Отын куать дышетӥсьёс вожвылъяськозы. Дышетскыны ӵекто муниципал кылдытэтъёсысь коммерци луисьтэм огазеяськонъёсын ужась ӧнерчиосты. Соос понна толсуре ӵектосъёсты гожъяны дышетӥсь сессия радъяськоз. Александр Свинин, кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсезлэсь ужзэ быдэсъясь, пусйиз: та ар ӵоже президент грантъёс чотын 44 миллион манет Удмуртие вуэмын. Но ваньмыз сямен проектъёс Ижысь огазеяськонъёсын кылдытэмын. Нош та уже кулэ вылэм ёросъёслы но кыстӥськыны. Со юрттысал ёросъёсы ватсаса коньдон вайыны. Элькунлэн тӧроез пусйиз: президент грантъёсын сяна кужымез эскероно НКО-осын ужась огъяры нокын. Александр Бречаловлэн верамезъя, отын ог 600 миллиард манет уксё ӵектӥське. Макем ӟеч тодо Удмуртиын улӥсьёс географиез. Та юанлы валэктон сётэмын луоз толсуре, соку тодмо луозы шутэтскон нуналъёсы гожтэм диктантлы йылпумъянъёс. Туэ география тодон-валанзэс Россиын улӥсьёс ог 2000 котыр площадкаосын эскеризы. Удмуртиын география диктант гожтӥзы 11 интыын: Ижын сяна, Эгралан, Дэбесын, Уваын, Вавожын, Воткинскын, Сарапулын, Балезино ёросын. Огаз ужрадэ Удмурт кун университетэ вуылӥзы журналистъёсмы но. Ужрад 12 часын кутске, но бадӟым аудитория азьвыл ик тырмиз. Люкаськемъёс нырысь удмурт шаеръя ватсаса юанъёслы валэктон сётӥзы. Сыӵе кичӧлтон сётӥзы Ӟуч географи обществолэн Удмуртиысь ёзчиосыз. Ӧнерчиос пусъё: азьвыл аръёсы радъям диктант возьматӥз: Удмуртиын улӥсьёс пӧлысь тросэз географиез куиньлы гинэ тодо. Югдурез тупатон бордын трос ужано на. Географиез тодэтэк дорысь но потыны уг яра, серем пыр верало дышетӥсьёс. Али же калык ветлэ, и Россиын ветлэ, и зарубеж тоже ветлэ, и тоже тодыны кулэ, кытын кыӵе город, кыӵе климат, кытын гурезьёс, кытын гурезь вань, да, кытын ледник вань, кытын море вань, вот, кытын кезьыт, кытын шуныт, тоже тодыны кулэ. Диктант гожтыны лыктэмъёс пӧлын вань покчи пиналъёс но, студентъёс но, школаын дышетӥсьёс но, арлыдоос. Тодон-валанэз эскеронлы сӥзем акция ваньзэс огазея. Со мыным тунсыко, шаерез тодоно, татын юанъёсыз шаерен герӟаськемын, а ведь кыӵе ке но, ну, вань удмурт викторина, кызьы ке Удмуртиын татын юанъёс ведь пуктылэмын. Собере вот Россиысь тоже тодоно дыр, гурезьёс кытын интыяськемын, шуръёс кытын интыяськемын. Со мон малпамъя уг люкеты тани та диктант, вот, аслэсьтыд тодон-валандэ возьматэ. Ужрадлы йылпумъянъёс лэсьтозы 1-тӥ толсуре. Люкам баллъёсты учкыны луоз география диктантлэн нимлыко сайтаз. Елена Егорова, Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вашкалаысь туала улонэ выжем ужрадэ вуылӥз Юргис Алексеев. Пермь шаерысь удмуртъёс тол вӧсь ортчытӥзы. Куеда ёросысь Гондыр гурт вӧзын вашкала дауръёсы сямен Инмарлэсь вазиськон кылъёс чузъяськизы. Котькуд семьяын, котькуд коркан вылазы тыр нянь мед луоз, бадӟым Инмаре кылчинэ. Куеда ёросын тол вӧсь ортчылэ вылэм араз одӥг пол, шуркынмон толэзьлэн берпуметӥ арнянуналаз. Берлозэ, бадӟым вис азьын, татын Быдӟым Атыкай ож вакытэ вӧсяськылӥзы. Асьмеос мед вормозы солдатъёс шуыса куриськизы. Война бере вӧсез ӧз радъялэ ни, нош вӧсяськон интыез ӧз исалэ, быгатэмзыя утялтыса возизы. Пичи дыръям ми пудэн ветлӥськом вал ӵужаен, татӥ ке, Лида, тани татын тани тол вӧсь, шуэ вал со мыным, тӥни азьло, пе, татын куриськозы вал, та бадӟым вӧсь, тол вӧсь, Лида, шуэ вал со мыным ӵужаен. Куеда ёросын мукет но вӧсьёс ортчыло, нош тол вӧсез улӟытӥзы сизьым ар талэсь азьвыл калык куремъя. Ку быре, уборка быре, пудоос пыртэмын, марым, конюшнясын, соос мед таза улозы шуыса, соин ик тырмаськом та вакытын. Тол вӧсь трос калыкез котыраз люказ. Вӧсяськисьёс пудо вандыса, трос пуртыосын сӥлен ӝук пӧзьтӥзы. Котькуд адями вӧсе аслаз малпанъёсыныз, осконъёсыныз лыктэ. Татын со Инмар азьын усьтӥське шуыны луоз. Айбат улон мед луоз шуыса, Инмарлы ӟыбыртыса, Инмарлы ӟеч улон куро. Тылпулэсь мед саклалоз, нумыр-кибилэсь мед саклалоз, тазалык мед сётоз нылпиослы, адямиослы, пудо-животъёслы таза мед ветлозы, нюклэсь-гоплэсь мед саклалоз шуо. Тӥни озьы, тӥни сильтӧллэсь, ураганъёслэсь ӟу мед далтоз, пудо-живот мед далтоз, нылпиос таза мед будозы. Вӧсясьёс верамъя, калык вӧсьлэсь кулэлыксэ вала, егитъёс но кыстӥсько. Егитъёсты, покчи нылпиосты адӟыса, малпан кылдӥз: та йылол эшшо но юнмалоз. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом котьку сямен ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.